Deputy Speaker le kan MLA zahawm takte, Home Commissioner le HPCD cadre zawng zawngte le an Chairman Pu Zosangbera te, Manipur MLA zahawm tak Pu Chaltonliana te, kan Pastor zahawm tak Reverend T. Lalthantluanga, Sesong Bial Pastor ni mek te, le vawiin nia he hun ngai poimaw a kan officer te le midang rawn chhimtu zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian ka lawmna em em pakhat chu kan inrem loh hlauva theihtawp lo chhuahtu kan Mizo hnahthlak MLA zahawm tak Pu Chaltonliana, he hun min rawn hmanpui le a hma zawng pawha Zoram hi kan ta a ni a, Hmar te hi inla hrang tur kan ni lo va, Zoram neitu kan ni a, thiamna ah Zoram kaihruaitu hmasa le sumdawnna ah pawh Mizorama sumdawng hausa hmasa te kan ni a. Chuvangin inlak hran hi kan tih tur a ni lo a ni. Thih chila thil bei ai chuan dam chila thil tih hi a hlawk zawk a ni tih hretu, vawiin nia pawh a tawp bawk min rawn thlenpuitu kan hnena awm ve hi a lawmawm ka ti a. Zofate tan mi ṭangkai tak leh kan chhuan em em te zinga mi a ni hi a ni tih kan sawi hmasa duh bik a ni. Hei, vawiinah hian 1994, ni 26, thla 10 ah khan helai hmunah hian HPC te lawmluhna kan nei a. Kan Chief Minister zahawm takin a sawi ang khan, helaia an arms rawn surrender te kan han en kha chuan duhthu a sam lo hle a ni. Kan police te an lo kah ṭhinna te, an silai mu te leh khatiang zawng zawng kha kan hria a. Amaherawhchu khami ṭum khan silai ṭha pangngai ve deuh 303 pali chiah helaiah hian an rawn tung a. A lawmawm rual khan eng nge ni tih leh an tum chu le tiin PHE pipe siam chawp khatiang ang kha a tam em em a. Hmar khang zek kan tih ang chi, Country Made, helaia siam chawp 91 leh laipui a lem bawk 14, sikari an ti a pahnih, pistol, helaia siam chawp 13 leh silai mu, 303 mu 30 leh .22 rifle cartridge 100, SBBL mu 60 an rawn theh lut a ni. Chutiang ang chu ngaih kha a ṭha lo reng a. Tichuan kum thum emaw helaia remna leh muanna hnuaia Hmar unaute, Hmar mipuite an awm lai khan hel a tlan chhuak an awm leh ta a. Chungte chuan 1994 a an rawn theh luh phal lo an dah ṭhat kha la chhuakin buaina leh harsatna Hmar mipuite hnenah thlenin a awm leh ta a, a pawi kan ti em em a ni. Chumi kan sawi duh hlutna kher chu vawiin nia silai an rawn dah luh te kan en hian ropui ka ti a, remna leh muanna hi he Hmar thimpui kan tih ṭhin bialah hian thleng ngei tawh sela tiin kan Hmar unau volunteer te pawhin thinlung leh tih tak zetin remna leh muanna hnuaia development leh kan ram hi siam an duh tawh a ni tih a ti lang a, an chungah lawmthu ka sawi duhna avangin 1994 ni 26 thla 10-a an rawn theh luh kha kan sawi chhuak duh kher a ni e. Tichuan, kan zaipawl a thiam tak Durtlang YMA zaipawl tena hla an rawn sak te kha thinlung takin ka ngaihtuah a. Delhi-a ka awm laiin, damdawi ina ka awm laia ka rawn thlan te an ni a. A ropui ka ti a. Lentupui kai vel leh romei chhumin a bawm kan Zoram nuam leh duhawm han tih kha Hmar Sakawrdai Darlawn piah lama kan kal chuan chu kan Zoram nuam leh duhawmah chuan ral ṭi reng rengin engtikah nge kan VC te hi, kan volunteer te hian min ko leh ang aw tiin thinphu dep depin an awm a. Zana damlohna an tawhin in rawn kik sela, ṭanpui ngai pawh kha kawng hawn ngam lo khawpin an awm ṭhin a ni tih kan hria a. Chutiang ang chu Hmar unaute khi laia kal chhuak ve lo te pawhin an tawrh a ni. Amaherawhchu tunah hian kan Hmar unaute ram leh hnam hmangaiha awm te pawhin tun hun min thlen ta hi a ropui kan ti hle a ni. Pu Lalthanhawla, Chief Minister zahawm tak kaihhruainain 1986-a remna leh muanna kan rama a awm theihna turin dinhmun sang ber aṭanga inhnuk hniamin a lo awm tawh a. Chumi kaihhruaina hnuaiah chuan tun hun hi kan han thleng leh ta hi thil ropui tak, thil chhinchhiah tlak tak a ni dawnin kan hria a, kan lawm hle a. Helaia 2015 leh 16 VC by-election kan neih khan Sakawrdai lamah te hmun hrang hrangah kan lo kal a. Chutah chuan a khawnawtin min lo hmuak a. Chunga kan Hmar unau tena an duh ber an lo au rual chu remna leh muanna kan duh. Mizoram sawrkar leh HPCD te inbe rawh se tih a ni a. Chungah chuan remna leh muanna hi an duh tak tak niin kan hria a. Khami hma khan kan MLA zahawm tak ten bial an rawn fang a, development engtin nge kan thlen thei ang tih ngaihtuahin MLA House Committee te an lo kal a ni. Tunah pawh hian khalaia in lo ambush te kha Minister of State pakhat a ni tawh a. Kan MLA zahawm tak Pu RL Pianmawia pawh tunah hian a awm a. Chungte an lo kah khan thin a ur hle a. An kah dan han en khan thin a ur a ni, a tawi zawngin sawi ila. Chuvang chuan remna leh muanna hi hetiang ang hnuaiah chuan kan sawi thei lo vang. Remna leh muanna an duh tak tak a nih chuan khalaia silai an chhuhsak zawng zawng kha an rawn dah kir tur a ni kan ti a. Tiang chuanin kan Hmar unauten remna an duh tak zet a ni tih campaign-a kan lo kal khan kan hria a. Chuvang chuan remna leh muanna zawnga inbiak hi a theih loh a ni tih kan sawi hnu khan inhnuhhniam a tul avangin remna leh muanna atan inbiakna kha kan han ngaihtuah ta a. Kan Chief Minister hnenah a remtihna kan la zel a. Tiang chuan inbiakna kan han ṭan chauh a, silai in rawn dah lut mai kha kan lawmna ber leh tunah hi chuan remna leh muanna tluantling tak zet kan Hmar unaute hian an duh a ni tih kha a lantirin kan hria a. Theihtawpin kan inrem theihna turin sawrkar pawhin a bei ve ta a ni. Chutiang ang chuan tun hun hi kan lo thleng chho ta a. Dik tak chuan kan volunteer te khan mittui tla chungin an silai ṭha te hi vawiinah hian an dah lut ve ni tih an hmel, helaia an silai ka lo dawnsak khan an hmel aṭangin a lang vek a ni. Amaherawhchu silai ni lovin pen tui lampang aṭang zawka kan ram development hi chu kan ngaihtuah, kan tih chho zel a ngai a ni tih hriatna thinlung an rawn nei hi kan lawm hle a ni. Doral lian chhumpui zing a kian hun chuan han tih chho vel te kha a nuam khawp mai a. A la kiang ang, hnam tin rumna hi han tih te, he Zoramah hian Hmar unaute lo kha chu remna leh muanna kum 30 chuang tak zet kan chen tawh laiin Hmar unaute chu hlau reng rengin an awm a. Chutiang ang chuan India sawrkarin inhlawhna ṭha tak, mi za inhlawhna te min han pe a, chungte pawh chu sem ve zel a ngai a ni tih kha kan hre chiang hle a ni. Chutiang ngai tawh lo tur chuan tun hunah hian kan han inhmu tlang ta te hi kan lawm tak zet a. He kan rumna, ṭah leh rumna, harsatna kan tawh ṭhin, hlau leh thlabar reng renga kan mipuite awm ṭhin kha, tunah chuan hlim leh lawm takin insuihkhawm zai kan han rel ta hi ropui kan ti a, sawrkar ang pawhin in chungah hian lawmthu kan sawi tak zet a ni. Vawiinah hian kan Chief Minister hnen aṭangin thu ṭha tak tak te kan ngaithla tawh a, rei sawi a ṭul tawhin ka hre lo va. 1994-a kan inbiak a, helaia kan inlawm luh ang kha ni tawh lovin kan awm ang a. Tunah hian HPC a mi Pu Zosangbera kaihhruai ni lo te kha ramhnuaiah an la awm a ni tih kan hria a. Anni hi ka hrilh duh chu Mizoram lam hawia Zofate emaw, tuna kan volunteer te emaw lam hawia silai an rawn chelek leh a nih hi chuan unau kan ni a, ti a, inhaiderna emaw, khatiang anga thapui thawh lova awmna kha a awm tawh tur a ni lova. Chuvangin unau kan ni anga, kan inlahthlemna ṭhina kha tun hunah hian a thleng tawh tur a ni lo. Tuna ramhnuai lama la awm te pawh hian he inremna duhawm tak hi rawn zawm ve sela, Zoram chhungah hian hlim leh lawm takin leng za ila kan duh a ni. Chu chu vawinia hian ka hrilh mawlh mawlh a ni. Chutiang ang ni lova, eng emaw an hlauh zawk, Pu Zosangbera lam te, hetiang anga silai an rawn dah tak avanga inlulinga an awm leh hi he ramah hian kan phal dawn lo a ni tih an hriat atan kan sawi nawn leh a ni. Vawinia he hun min hmanpui zawng zawng te chibai ka buk te a, chu a lawmthu ka hrilh chu a ni, ka lawm e.